الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halo Mufid. Ya dua ya. Jadi mga kakasih hatiranan, alhamdulillah na yari na kita niyo waktu na to ini na kumakita niyo pagsupuan na to dahil nga mga waktu sa alkarga karena doon hay ni na to makawain amoy India daot na to kasan nanganday ha Tuhan na to Rabbul Alamin. Hari na ako palugay, hari na yung guru mulia, amin mihil kato patong itong waktu ini. Na insyaAllah ta'ala, biyan na sinagi. Na yung mga kaibanan wala pa mga nakasugpat, galo makasugpat na sila lang ta makasuod si Allah subhanahu wa ta'ala. Na palugay, tukbal ko yung guru kalasan, di mihil kato pagpatong itong waktu ini. Kaya kung itong rayang daing ka na Sheikh Azmir Karim. فليتفضل سيادته مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, mahuli mga katautay manghuran palanggungan sin kami hapag-aagama. Itukbal na to impagsarang sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Masiin kita niyo halam kusog iwan kasay. Yariin ne'mat kabuhi biubos niya kato taniyo. Pangayoon na to pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakakapinding ha mga pangumulan sin kita niyo. Mapakay na to na mahusal na to na pakabayaan si mahasot si mahatinggi Allah. Makaagad na kita niyo. Pangakadlong bos sa kakahinang sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iwan pasingkay wanandeng ha mga ne'mat. Amuin yari kaya bos ka to tanisintuhan na to Rabbul Alamin. Dahil ha mga salaggo-laggo ni'mat kiyarihil sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pahambuk ipon niya. Amuna inpini siya. Dahil ha mga manusya mag-agama ha-agama ini. Ini siya sin Allah Ta'ala mag-agama, kaagama Islam. Ini na, indaying ha mga salaggo-laggo, ni'mat kiyarihil sin Allah Ta'ala, paipon niya. Kaya ingatan yan sin mga sila nagkauna. Bang biya diin inhalga sin agama Islam palom sin pangatayan nila. Daying ha panagnaan pa, hazaman sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawaktu nakatayma in kasahabatan radiyallahu ta'ala anhum sin karayaw iban kasampurnaan sin agama ini nahiyalgaan nila yato biyawbukan nila yato tinugan nila bang uno impamando sin agama hangkan in kita niyo sumunod kanila yato sila inupihan na to iban sila insinguran sin kita ni. Wayroon na bang di hababaw sin gumi. Ne'mat makaliw ilaggo deng sin agama Islam. Way now. Innagulal kita Muslim innanaimbabaw pato tanikatan amuna impamando sin Allah Ta'ala. Iban sin sunnat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yari kita ni hababaan simpan sin la ilaha illallah.
Yari kita nyo hababaan simpanji sila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amunay ni impanji na to. Riyulal in agama ini. In katan-tan simud palom sin agama ini. In kalingkat sin agama ini. Misan pauno. Misan pauno fraternity. Misan pauno tumpukan. Wayruun da makalulingkat sin tumpukan. Sarta im muslimin. Hababaan sin likusan sin agama Islam. Riyulal in katantan di magtaymang hudin namal mu'minuna ikhwa farman sin Allah Ta'ala. Bunal tuod, tartanto im mga sila bariman, sila imatan magtaymang hud. In katan sin muslim di hakatilingkal sin alam, hakatilingkal sin dunya ini. In sila ini katan hapangatod sin mahasot si mahatinggi Allah. Magtaymang hud katan mga katawtaymang huram. In lingkat sin agam in. In dayaw sin agam in. Hasabda pa sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu akhul muslim. In muslim magtay manghud pambuk muslim. Magtay manghud inikatan mga katawtay manghuram. Labi rin sin pagtay manghud ding hadugo. Labi rin sin pagtay manghud ding hainaiwan sin ama. Ilingkat sin agama ini. Indayaw sin agama ini. Dahil na to pagkarungukan in agama ini, amurin tay maun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amurin agama kikila sin mahasot sin mahatinggi Allah. Inna dina indallahil Islam. Bunal tuod magkulang maglabi makna ni. Inagama pahadarat si mahasot si mahatinggi Allah. Intay maun niya ra amurin agama Islam. Amurin agama Islam. Narindi mga katawtay manghuran. Inhalga sin agama. Ibutang siya palawm sin pangatayan. Inhalga sin agama. Suway siya paragbuson haanggaw takbaran. Indaakan sin agama. Suway siya pag-anggaw taan sing kita ni muslimin. Iliyangan sin agama. Suway na tulayuan iban aniban misam pakasadapan ingki kita sin kita ni. Hakalagguan niya mga katawtay manghuran. Bang kita ni manaykod na di habawaw sin gumi. Bang kita ni manaykod na hisud na kita ni palam sin lupa punon. Deng ha mga hipangasubukato. Si mungkar iwan sin nakit. Dino ka. Unin agama mo. Inkalagguan niya ini halom sin kakubulan, asubuhon inkatantan sin sumud palom sin liyang lahad. Bang unuin agama niya. Bang unin agama niya. Ang pintay mauna mo rin agama Islam. Inkilahon doon halom sin kubur yaon. Imma kabissara. Atawakan imasan niyang halom sin kakubulan yaon. Habuok ding ha mga hikajawab niya in agniya diniyal Islam in agama ku agam Islam. Habuok iniring ha mga jajawaban. Habuok iniring ha mga hipangasubo halam sin kakubulan. Na biya diin kaingat ta sin agama Islam. Biya din kasabong ta in agama ta agama Islam. Hawak to kitabuhi in agama Islam biwutang tapatay Quran. Biya din kajawab ta pamungkar iwan sin nakir. In agama ku agama Islam. Hawayruun di maragbus irrukun Islam lima haanggaw ta baranta. Biya din kajawab ku in agama ku agama Islam. Bangku diurugtul in kabayaan niya. Makabuga ilawm sin liyang lahad. Makabuga in halawm sin kakubulan. Makabuga in kahalan sin puas sin kamatay. Imang lapasikato tanyumano siya. Dahil hauno-uno parakala. Amuna in agama Islam laway hapamagbog sin kita niyo bang unuin pamando niya. Pagparagbos sin kita niyo bang unuin diya akan niya. Paglayo sin kita niyo bang unuin liyangan niya. Narindi. Bukod in katan sin nag-agama riha agama ini. Hindi na sila tandason sin Allah. Bukod in katan sin simud pa agama ini. Hindi sila tukason sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasiban nas ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Parman si mahasot si mahatinggi Allah. Hatungod sin agamain. Uno mahuna ang mga manusia. Maghuna-huna ang mga manusia in sila. In sila. Di tandasun impasaran na sa dapuas sin nag-iman. Ay tandasun kita ni sin Allah. Tandasun kita ni sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tandasun kita ni sin mahasot si mahatinggi Allah. Tungod pa agama, tungod pa maugbog na tuha agama ini.
Tandason. Dahil nga mga tatandasan kato pangalta. Dahil nga mga tatandasan kato. Dahil nga mga tatandasan kato. In mga parihasan dunyain. In lingkat sin dunyain. Tandason kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna maugbog haagama ini. Inna maugbog haagama ini. In nagparagbos sin agama ini. In timindog sin agama ni simpanindog maguntol. Biya sila sa pantun imuulin simbaga kayo. Kaunahan nila sabalan. Kaunahan nila tatasan. Kaunahan nila sandalan inuno-uno uudjian tutukasan haagama ini. Sabab, hindi hababaw singumi ini katan mga katawtay manghuram. Ay kuran na tuda. Manay kudda kita niyo katan. Ing katan tan ki kita kaya pagmilikan na to. Ing katan tan yari ki kita sin kita niyo. In ini. Uas sing kamatay na to. Wayroon da mahampit sin kita ni. Pangalta, pagbahagian da sin taubuhi. Lingkat simbay, paghulaan da sin taubuhi. In sasakatan, sakatan da sin taubuhi. In uno-uno ki kita na to di mga katawtay manghuram. Di magad matupalam sin kubol sin kita. Di magad. Di magad matupalam sin kubol. Nauno rin magad. Hinang. Uno rin hinang. Hinang nato marayaw amuyaon im makamumpaat kat. Amuyaon im makamumpaat. Narindi mga katawtay manghuran na mo. Kapag agama, di manjari in agama, amu in yari na kita no kehidayatan. Yari na kita ni miyagad hapamando niya. In hipagganti nato ding hatingian parihasan dunya. Ayaw. Ibot ayaw. May posing kabuhi. Way pusin kabuhi di habawosin gumi. Bangdi sumud atawakan maparagbosin agam Islam hanggaw. Halga ata pa Allah doon hapang halga itaha agam. In halga ata pa mahasot si mahatinggi Allah doon hapang halga inatuha agam masin Allah subhanahu wa ta'ala. In ini musa kumala alta dakula. Di ini kabayaran dunya. In hidayatan kita, in piyanduan kita, palikusan sin agam Islam. Naunin sabab, unin sabab, nasuway in katantan, hinang, di hababaw sin gum, in inikatan, suway na to mapaagad, maun pakabayaan sin mahasot si mahating di Allah. Suway na to mapaagad, pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi tuod limiyo, hauno-uno, inlingkat, ilago sin aga, mahalaw sin bigidyan tong sikitan. In sila nakauna, inhalga sin aga maini. Hadi mabatal halom sin pangatayan nila. Hadi mabatal, doon ka nila in aga Islam, ingkatantan sintingian kakahinang mangdahi pahikalarak sin agama Islam mangdahi pahikabatal sin agama Islam in silayat to nakauna liyalayuan nila iaaniban nila sa laggo makalarak sin agama Islam in sa laggo makabatal sin agama Islam katawtay manghuran sin kami. Amo na impagsakuto sa laggo-laggo. Amo na impagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga mga upamahan, suntuan sin kita ni Nabi na to Ibrahim alayhi salam. Imamul muwahhidin, imam sin mananawhid, ama sin kanabihan. Hataman niya nakauna, siya innamudda isim pagsasakutuan. Siya innamudda isim pagsisirikan. Sandil hawakto siya nagdepensin agama ini. Namudda sim pagsakuto. In kaawunan niya nabin sana. Amo sa kanabin sana. Kaingatan na to din salsila sin Nabi na to Ibrahim alayhi salam. Siya bulak siya pa kayo. Maita siya bulak. Sabab simpamudda ini simpagsyiri. Ulupin tayo si Nabi Ibrahim alayhi salam. Khalilur Rahman. Khalilullah. Bagayla ga simahasot simahatinggi Allah. Sa habihan na yung darajat niya. Habihan na yung lago sin darajat niya pa Allah. Habihan na yung suok niya pa Allah. Habihan na yung kaagi-agi niya namud da isim pagsyirik patuhar Rabbul Alamin. Unin pangayo niya pa Allah. Unin pangayo niya pa Allah. In agi niya
Kabaka na suratul Ibrahim ayat katluan taglima. Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Unin aki si Nabi Ibrahim alaihissalam. Piya ngayon niya pa Allah. Ya Rab, utuhan ko. Maana sinayad. Wajnubni ay palayua ako. Palayua ako. Butangan ako pahamuklukal. Atawa ka namuk. Amuin palayua ako rin naman. Iban singkaw kaanakan ko. Maun pasumumba pa barhala. Nagpalayuin Nabi Ibrahim. Kaunon ba sinakal sumumba sa pabarhala? An na'budal asnam? Kaunon ba sinakal in Nabi Ibrahim alaihissalam sumumba pabarhala? Palayua ako iban singkaw kaanakan ko. Maun hadi makasuok. Magtag-ipon duga inding ha Allah. Unin liyayuan din di. Unin kiyahalian sin Nabi Ibrahim alaihissalam din di. Amunin pagsyirik. Hangkan na lang sing kaulamaan. Kaya wajiban ingkatantan nag-aagam haagam Islam. Nagbukuwal Muslim hakatiling kal dunya. In kawajiban kanila. In humali lumayo sila ring hapagsyirik. Karena in Nabi Ibrahim alaihissalam. Habihat tulen darajat niya. Habihat tulen kahalan niya. Lando siya miyumuka makasumba sa pabarhal. Mustahil bukon ba mga katawtay manguram? Narindi. Hapuasin ini mga katawtay manguram. In agising kaulamaan, suway ing katantan naguwal Muslim. Suway niya kahalian ing katantan tiwayhuan pagsyirik. Suway siya mahali. Suway siya majaga. Ayaw magaan-gaan kanya imparakala pagsyirik. Ayaw magaan kanya imparakala pagsyirik. Daing ha mga tiranan, suway in Muslim daran nangangayo pa Allah. Biasim pagpangayo sin Nabi Ibrahim alaihissalam. Magpatilibon, magpalayo, daing ha kakahinang syirik. Di natumatan. Wiroon masalamat mga katautay manghura na parakalain. Suntuan na tuin Nabi Ibrahim alaihissalam. Unim maksud ini. Panghalga sinagama. Panghalga sinagama. Hadi mabatal halom simbigi jantung. Hadi mabatalin agama Islam. Tayakup in kaulamaan. In syirik dakula. Amo na ring ha mga mamatali sinagama Islam. Mamatal. Mabatal in katantan hinang sin kita parakala syirik. Angkan suway pangadjion. Suway hatihon. Suway ingaton. Hamuok daing ha mga pakaradyaan panghalga itahagama, inhatihon ta in pakaradyaan sinagamata, ingaton ta in kahukum-hukuman sinagamata, ingaton ta in pamando sinagamata, ayaw kaingatan ta na ingkatantan diha dunya, kaingatan ta na ingkatantan diha bawasin gumi, sakaliin agama Islam awam kita, ayaw, lando makaluman pahadarat simahasot simahatinggi Allah. Imbiyusan kita kabuhi. Imbiyusan kita ang singbaran ini. Indihilan kita lijiki. Inhinang kita sa rayaw-rayaw manusia. Buddi ini sin Allah. Buddi ini sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kato, hawakto kita kaya buddihan. Lando makaluman pahadarat simahasot simahatinggi Allah. In agama Islam papag-agamahon kita rin di. Sa kalimuy kita hukum wayroon panghatita. Hadi ta kaingatan mong uno yung pamando sin agama. Hadi ta mapinig yung pamando sin agama. Iwan sibukong pamando sin agama. Hindu, ayaw. Ayaw. Bunal na sa marayaw yung kahalan. Si Manu siya masanyang padiha dunya, masanyang pahalom sin kububun na. Bang mapag-agad yung bihat, amati sa rayaw-rayaw. Sa bangsaw pama, imparihasan dunya ini. Ibang pasing kaiwanan haluun niya. Inmang dahi pahikataykod na to haagama. Inmang dahi pahikatinggal na to simpag-agama. Inmang dahi pakahikaig na to simpag-agama. Ano ayaw maparuli. Ayaw maparuli uno-uno ya alop na to hay kalayo na to paagam. Ayaw. Suway ingkatantan hinang na to. Kabuhi na to. Pangalta na to. Ingkatantan ini suway tuod mapakay mahusal bang biadiin hikakusog in agam. Magtuko. Itabang. Ingat, tabangan paagam. Alta, tabang ko paagam. Kusog, tabang ko paagam. Intiap-tiap tabang mukay mo yan. Misan kita tumabangin agam, paunahan da. Umuntayaw rin agam. Sa unoy sabing nasibta, unoy sabing bahagita, unoy sabing bahagita,
Subay inihi asu. Ukaw hambuok Muslim. Nagaangan-angan si riba sin Allah. Nagaangan-angan si riba sin mahasot si mahatinggi Allah. Asubuha imbaran mo bang uno yung kaya contribute mo haagama. Asubuha imbaran mo bang kawairoon da ng dahi pakyaluwo sin katawtay manghuran Muslimin. Asubuha imbaran mo bang yung pangalta mo yan wairoon da kaya hina sin Muslimin. Subay hi asu. Subay hi asu. Pabaran. Ukawaran unin na hinang tahaka. Uno ba ay mahampit ta pahadarat sin Allah. Ini mga katawtay manghuran sin kami pag-aarama. Tupot kita ni makaingat sin barang. Ayaw in akamari kita hula makusog kita mag-aarama. Nagdugaing man kita hula uwiroon na aarama kakitaan ka. Ayaw malingkat yung pag-aarama ta hula. Sa kaliharo kayong hula bukon na malingkat yung pag-aarama. Ayaw in aarama Islam. Misang kita makapakain suway amunin panamong. Misang kita makapakain suway hinangon na tuod sin kita in agama Islam. Amunin kabuhita. Amunin kabuhit. Bang sadyain Muslim nagparagbos sin pamando sin agama. Wayroon ding ha mga dugaing ha agama. Buat malingkan insumud sila pa agamain. Insumud sila pa agamain. Dihilan takamu. Sal sila sin mga sila nakaunayat. Sal sila sin mga nakaunayat to. Bang biya diin ilingkat sin agama na paragbos nila halom sin pangatayan nila. Bang biya din agama kaya bawbukan nila haway nila piyaganti misampa kawasa misampa pangalta misampa unoon. Atasan sin mga sila nakauna. Atasan mapatay imbaran bang man in agama Islam buhi halom sin pangatayan. Ipagganti in kamatay bang man in agama Islam buhi ayaw ring simbuhi imbaran sakalin agama Islam halom sin pangatayan patay. Ayaw. Manjari. Manaw kita hagin lupaan sin Allah. Buhiin ang gawta baranta. Makasay imbaranta. Marayaw impamikilta. Sakalin agama Islam ay halom sin pangatayan ta ayaw. Di ang manjari mahinang sipat sin Muslimin. Subayin Muslim. Dahing ha mga angan-angan niya. Dahing ha mga bulansang niya pabaran niya. Uluhon imbaran ini. Bang saupa main agama Islam ay rinun sa misampauning kahalanta. Misampaunin darajat, misampaunin yaalupta, misampaunin kabisihanta. Agama Islam, insuway malaggo ha pangatayan ta. Habuok din ang mga sahabat si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagtawangon ni Abdullah ibn Hudhafa, as-Sahmi radiyallahu ta'ala an. Din ang mga tao, miyagad ha Nabi sallallahu alaihi wasallam, simpangagad, lumbus. Dahil ang mga sahabat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya lukis insal sila bang biya din laggo sin aga mahalom sin pangatayan ni. Mari taabbiton takam. Pakahalan sin Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'ala an. Pakahalan sin Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'ala an. Sini intiyatilan sin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala an. Haqqun ala kulli muslimin. Haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Hudhafa wa ana abda'u bidhalik. Haq. Kapatut sing katantan Muslim lang sin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala an. Insimiyum hatuktok sin Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'ala an. Tagnaan ko lang sin Umar radiyallahu ta'ala an. Unisal sila sin Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi radiyallahu ta'ala an. Dahil ha mga sal sila niya mga katawtay manghuran. Hazaman sin Nabi sallallahu alaihi wasallam hamuok siya iniring ha mga nagda sin sulat. Manaabit panakura pakaisar hazaman niya. Damikyan hazaman sin Umar radiyallahu ta'ala an hambuok ding ha mga manusia piyara sin Umar radiyallahu ta'ala an hajumlahan sin mga muslimin hasupaya manaabit hataurum manawag-tawag paagam Islam. Abdullah ibn Hudhafa diaak sa sin Nabi hazaman sin Nabi hipapatukbal insulat pakaisar. Piya nga karihan in Abdullah ibn Hudhafa pagdatong niya pakaisar. Piyalingkat sa in Abdullah ibn Hudhafa bang uno in kita niya rin doon wayroon siya misan naka. Wayroon misan siya na haylan. Indaakan kanya sin Nabi
Muhammad sallallahu alaihi wasallam inhi papatukbal insulat pa kaisar. Naroon man nagaalok. Doon man nagaalok hangkan na in Abdullah ibn Hudhafa tiyay tilan siya ini. Dahil nga mga sahabat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in naalop ha zaman niya. Hawakto niya, naalop na in dua na kura superpowers in dunya na kauna. Amo na in nakula sin force pagtawakon Kisra, sarta nakura sin Rum pagtawakon Kaisar. Kisra ibang Kaisar, naalop niya in. Hawakto man diara na in sulat yaon. Law sin Kisra, nakula sin force, ipakawa, haiping-iping niya. In agihi Abdullah ibn Hudhafa, piara akulong na marisin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hipatukbalin amanat palimamu, bukon palimahisisyo. Di akulong ni mapaya. Hitukbal ko in amanat ini parugain. Karna indaakan kako si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hipatukbal tuod kayo. Hipatukbal. Bihan ilingkat. Pamagbog nila hapamando si Nabi. Bihan ilingkat. Pamagbog nila hadaakan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inahinang sin Kisra, piyasuok siya piyatukbal. Piyatukbal, tiyukbal niya. Insulat. Tiyukbal ni insulat. Iyabot sin Kisra, piyawassa. Yung pagpawassa, inhalawb niya manaabit. Manaabiti maun pakalingkat sin agam Islam. Manaabit. Magneksaksi pakatunggal sin Allah. Iwan magneksaksi in Nabi sallallahu alaihi wasallam daak ni basin ipon ni. Hawakto yato diugalan in Kisra. Diugalan. In nakura sin furs, in sultan, diugalan, mayta. Tiyaabit siya pa agamis. In kahawpuan ni hawakto tuwero na tayo. Ito hazaman sin Nabi. Hazaman sin Umar radiyallahu ta'ala. Amuinin sal sila kawaan na to pangadjian. Amuinin sal sila kawaan na to pangadjian. Hawaktin Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'ala an piya agad, miyagad, hazaman sin Umar radiyallahu ta'alaan, gimwa, harap parum, maksud magpasampay sin agam Islam. Maksud magpasampay sin agam Islam. Hawak to yat tuwayroon na rin mga superpower hula, ba't maring kan amunir room. Sabi na agama ini, nagdara, saplag pakata ni agam ini, nagsaplag pakata. Naroon man, gimuwa in Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'ala. Iban sintumpukan sin mga Muslimin. Sakali, nagdara sin parakala. Nagdara sin panaabiti pa agam Islam. Manaabiti pa agam Islam. Hawak to yat to mga katawtay manghuran. Lando inhunit magpasampay sin agam in. Hawak to yat to mga katawtay manghuran sin kami. Impiyag sacrificean nila. Impaglugto nila. Habang manin agam masumampay marikato. Tiyok nila in kabushi. Iuntas nila in hula malayo. Nagtahan sinhagot masumatan. Habang man in next generation hasusongon masa. Mabulat. Impangatayan nila haagam Islam. Habang man in kita niyo hauling zaman. Iniyaagaran na to agama. Amurin agama sin Allah Ta'ala. Amurin agama Islam. Naway na. Doon man mga katawtay manghuran sin kami hapag-agama. In Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'ala an miyagad siya. Tisanati tasi asyara lil hijra. Ang putag siyam tahon ding hakapaglain si Nabi sallallahu alaihi wasallam nagpara in Umar radiyallahu ta'ala an kamusliman harap parum hambuok ding mga nakaagad Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'ala an. Nakura si Rum Kaisar pagtawakon. Kaisar. Naroon si Mampay maun pa Kaisar. Nakura si Rum in Muslimin dahing Hamadina al-Munawwara tumudjo paru na nagsaddiya. Nagsaddiya in Rum hazaman yaun. Simpagsaddiya sa laggo-laggo. Karna di manay maibang uno indiyara sin Muslimin hawak tuyat. Sambil nagdesisyon in nakura si Rum. In suwaylong niya saggawan in mga tauyan. Ay bimaan na bang aon ha parakala. Maaon in pag-atuwang suway aon dayng ha mga jumlahan sin Muslimin masaggaw. Sarta imaksod in masaggaw yaon. Dihilan
sin uno-uno na kamahal di kaan. Hapuhi nila, uno-uno na. Habang man, taykuran nila in aga madyara nila. Bang man, taykuran nila in aga madyara nila. Ngari na. Hakahawpuan niya mga katawtay manghuran. Dayng ha mga jimatu na naawon in pag-atubang. Sarta nasaggaw na bihag in Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi ibang pasing kaibanan din ha mga muslimin. In agi sin Malik si Rum, Sultan si Rum, hapuasman sin yaun na in ka-musliman, piaalop maun kanya in Abdullah ibn Hudhafa. Piaalop. Imalop in Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'alaan. Sarta hapag-alop yaun. Kita bang biya diin in agama. Alam sim pangatayan, way kaya gantian. Iwan way piyag ganti, ingian parihasan dunya. Na in aki sim Malikur Rum, hapuas man sim pagbisara mahawa. Nabihaya ulong niya. Dihilan takaw. Aulaw niya pakaradyaan hirihil ko kayo. Sa aun isablaw niya pangayon ko kayo. Aun isablaw niya pangayon ko kayo. Yaong biyabagutan ilim. Yaong biyabagutan ilim. Nalaw si Abdullah ibn Hudhafa, unulong niya. Unulong niya. Nalaw si Malikur Rum, bihaya ulong niya. Bang mo taykuran in agama. Yaga-agamahan mo yan. Ay taykuran in agama Islam. Bang mo lang ni taykuran, ibuloy takaw. Malimaya takaw, mahal di ka takaw. Iban, hulmatun takaw. Irihil ko kay mo in kabayaan. Kaya ngayo, mga katawtay manghuran. Kaya ngayo, si Malikur Rum, ha Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'alaan, impatay kuranin agama Islam, sarta mapuas na imparakala, inhibuloy na siya, iwan dihilan siya sin pangayuon niya at tawakan kakukunahan ni. Nalaw naman kung itay maun? Nalaw naman kung itay maun? Nalaw si Malikur Rum, kamatay mo. Kamatay mo lang si Malikur Rum. Naulit tayo inagi si Abdullah ibn Hudhafa. Lang si Abdullah ibn Hudhafa, innal mawta la ahabbu ilayya alfa marra mimma tad'unani ilay. Unin aki si Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'ala. Bunato din kamatay. Bunato din kamatay. Lando ko kabayaan. Daing sinhaangibo. Atawa ka lando ko kabayaan. In mapatay ako makahaangibo. Daing simpya na abit mo yan at tawa ka nirihil mo yan. Lando ko kabayaan. Imapatay. Ay bimana atasan sin Abdullah ibn Hudhafa. Mapatay halikusan sin agama Islam. Yaunin agama Islam alam sin pangatayan niya. Daing sintay kuranin agama Islam. Misang paunin dirihilan. Naway na hinang. Sintay sarawak to yato. Way na hinang. Narulaw na sadya na kaw patayon na kaw. Nalaw sin Abdullah ibn Hudhafa hinangay kabayaan. Nagmalilla ako sin uno-uno pa ngayon. Magmalilla. Bihag na siya. Bihag na siya. Doon man siya bihag. Napiyag pana na siya. Amura ko man isa'y patudyo. Sa kabayaan sin Malikur Rum in makasud sa paagama. At tawakan paagama amin ni agaran si Malikur Rum sarta tay kuranin agam Islam. Naroon man dihilan na isab siya magbalik. Diyan na isab siya nagbalik. Unin agi si Malikur Rum. Hawaktu man yaun. Law kanya. Asraktu ka fi amri. Wa kasamtu ka sultani. Law niya. Bang mo initay maun. Law sin sultan. Bang mo initay maun. Imanaykod ko yan haagama mo. Lamud na kaw hapakaradyaan ko. Iban bihilan takaw ring ha mga kawasak. Pangalta. Iban kawasan na sa inindihil. In-offer kanya. Sa ibang pangalta ni offer kaniya. Uno ina. Iyuyum in Abdullah ibn Hudhafa radiyallahu ta'alaan. Unin akin niya. Wallahi,
law a'taytani jami'a ma tamlik wa jami'a ma malaktahu al-arab ala an arji ala dini Muhammad tarfata ayn ma fa'altu. Unin ari, sapahan ko lang nihangan sin Allah. Bunal to di bang hirihil mo nakakukatan. Inunulo piyagmilikan mo yan. Ibang piyagmilikan singkatan tan Arab. Imanay kud ako lang ni haagama sin Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kasasaat. Di kulong na hinangon. Di kulong na hinangon. Allahu Akbar. Ang nirihil niya na, hirihil na kanya katan. Insyanin papag nakuraon. Hirihil pa kanyang pangalta katan. Hatay kuran sa dyan agamahang kasasaat lang ni Abdullah ibn Hudafa. Mapaalto. Di kulong na hinangon. Di kulong na hinangon. Nalang si Sultan, idan, aktulok, nabi Allah, napatayon ta na kautuod. Pero napatayon ta na kautuod, naanta wa maturid. Ikaw na lang ni magdulbaya, sin kabayaan mo. Narayin doon na piyagpana na si piyagpana. Waira. Gama ni Abdullah ibn Hudafa radiyallahu ta'ala kakitaan mo hapamayhuan niya in rida. Sarta yaun in kahanong mayta, in nagpahanong kanya mo nin agama Islam, in nagpahanong kanya amo nin nagparasin agama ni mahasot si mahatinggi Allah. Karna liyaggo nin agama Islam, liyaggo sa sin Allah Ta'ala, ruun hawak po hamihan, haimtihan at tawakan hafit, hamusiba piyaratong kanya si mahasot si mahatinggi Allah. Tatandasan ka na Abdullah ibn Hudafa, narayin doon man mga katawtay manghuran sin kami pag-agama. Di man makwang piyahuwaran siya. Nagdaak in Malikur Rum himawa kawa dakula. Ang pabyutangan lana. Pagos ang paiyanag singkayo doon man miukal himawa duwaring ha mga muslimin na bibihag. Kaya kita kan Abdullah ibn Hudafa habihaya ulong niya in jumatu kaymo biya sin jumatu harwayaun. Bang mulong nari itay kuranin agama. Amin piyag agamahan mo yan. Naway na, pagbukal, hiulog na rin doon, hiulog. Way limu kay nawapat in duwayat. Nawapat, kikita si Abdullah ibn Hudafa. Nabi ni Abdullah ibn Hudafa in dahon. Si Abdullah ibn Hudafa in hiulog. Diyaak na. Na nakatungod ba ni Abdullah ibn Hudafa radiyallahu ta'ala an, falamma duhiba bihi damaat ayna. Hawak tuman siya diya na mo patungod sin kawa yaon. Nagbubukal, timu illuha sin Abdullah ibn Hudafa. Timu illuha sin Abdullah ibn Hudafa radiyallahu ta'ala an. Kita man sin sundalo sin Malikur Rum nagtangi sin Abdullah ibn Hudafa long niya. Long sin mga security yaon. Nagsuy-suy pa Malikur Rum nagtangis na long na. Nalong sin Malik ayaw no nalong na hulog. Kalu-kalu long niya tay maun niya na. Kalu-kalu long niya tay maun niya na. Nahawak tuman, tiyatawag siya nagbalik. Nalaong niya bihayaun. Bang unoy nakikupanagnaan, bihayaun law na hitukbal ko rakin. Habang man ko manay kud haagam. Nawakto yaun. Laong sin Abdullah ibn Hudafa, bang unoy kabtangan ko hapanagnaan, amuring kabtangan ko bihayaun. Nalaong sin Malikur Rum, ulit kaya tangisan mo, hawak tumaray na kauhiyulog. Ulit kaya tangisan mo, hawak tumaray na kauhiyulog. Law sin Abdullah ibn Hudafa radiyallahu ta'ala an hawaktu law niya abkani anni qultu fi nafsi in kiyatangisan ko law sin Abdullah ibn Hudafa radiyallahu ta'ala an tulqal an fi hadhihi alqadri bihaya law niya o kawaran hiulog na ko mong palamsin kawayaon patadhabu nafsuka nabi ulo na mapatay na maig na lang na magbutas niya wa iwan sin jasad. وَقَدْ كُنْتُ أَنْ أَشْتَهِي أَنْ يَكُونَ لِي بِعَدَدٍ مَا فِي جَسَدِ مِنْ شَعْرِ أَنْفُسٍ فَتُلْقَى كُلَّهَا فِي هَذِهِ الْقَدَرِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. In kiyatangisan ko sin Abdullah ibn Hudafa radiyallahu ta'ala an, in kiyatangisan ko hamuok daing kabuhi ko. Mahulog marisarta mabinsa na haran fi sabilillah pagbugbukan sin agama. In angan-angan ko lang sin Abdullah ibn Hudafa. Bangin kabuhi ko biya sin taud sin bahibo ko ini. Bangin kabuhi ko biya sin taud sin bahibo ini. Rida impangatayan ko hiulog magbalik palom sin kawa ini. Habang manin agama Islam buhi halom sin pangatayan ko hakarna sin Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Amuinin paninog nila. Amuinin kahalan nila.
hangkan nabi asin sambat sin kabtangan sin kami mga katautay manghuram. Dahon na tumaglukuliga din agama ini. Sambil kita nudagpakan sin kamatay. Suwayin angan-angan sin muslimin di hakatilingkal sin alam. Hawakto sila manay kundi hababaw sin gumi. In agama Islam halom sin pangatayan nila sambu-sambuhan. Hangkan ayaw mo paggantian in agama mo. Ting hauno-uno ting an dunya. Sabab in dunya ini. Wayruun halga pahadarat sin Allah. Kataw tayo manghuran sin kami pag-agama. Inyat to patumtum muna pabaran na mo. Apang halga inato sin agama. Apamogbog na to sin agama. Ando in agama Islam. Amo nang kabuhi sin kita niyo. Dahon na to palom sin lupa punod. Dahon na to palom sin lupa punod. Tarta. In kita niyo katan. Magpawapat. Magpapatay. Halom likusan sin agama Islam. Wala tamutun na. Illa wa antum muslimun. Magsukur, asarayaw-rayaw panayhong sing kamukatan, patubtuman na mo dihay ni, wafakani Allah wa iyakum lima yuhibbu wa yarda, wa sallillahumma ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.